Patumi Matijong niphai 13 arni Bokajan Subdivision angkang lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Bokajan town pen kachikoidun not Karbi Arong kethenei Sot Recho Arani mate Sot Recho Arong ingdeng 12 kechok alir alon pen talon ponlo. Sot Recho Arong ingdeng 12 kechok kal talon pon amei along tirikim ameiphu Sarlong Teron pensi mei chari pon. Adung konchunbang Bhaiti Ingti pensi aluhi pachini lapen jaimek alam klardak pen than pachini pon. Meiphu Teron sangho pen kechari pon amei along manpeng aluhi aman pen Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Education Board Chairman Sardili Bey, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti, Sing Timung, Anand Killing, Sot Recho GB. Lapen anparta bangso amei along penang an kethe keding atum chetongdunsi amei along ardi pidunlo. Sot Recho Arong ingdeng 12 kechok along pachetongdunsi Sot Recho Youth Club atum pen patirpi ponsi thong nokbe kekat lake pinso lapen arloso, fashion show lake klimsomar atum lapen bangso amei along chophadun aluhi sarpo atum pen rong kachingthurji aphan jumesen jumesen alam than tekangsi mei mesen pen pachun ponlo. Bokajan pen Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong. और मैं दीपू में रहता हूँ और मतलब यहाँ पे गेम खेलने आया था, मैराथन गेम, ये সত ৰিচু গাঁও পে। খেলি পেলাই মানে ভাল লাগিছে ইয়াতে গেমটো, আৰু গাঁৱৰ মানুহ ভালে আছে, আমাৰ অৰ্গেনাইজাৰ ইয়াতেও ভালে লাগিছে ইয়াতে খেলি পেলাই। Pini amahang ingdeng 12 kechok along ahokpet chief guest lo avi sarpo ke ilitum chinghon local MAC, Borjan local MAC, anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Surjya Rongphar aphansi ahokpet chief guest hanglo. Sitame alangli Delhi kedamjui CM sir atum pen kadokave team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong arat apharman aphan Delhi damjui ajoine alangli nangtongdun-edetlo, alangli apharman, alangli representative si neli dak pini as a Borjan VDC chairman hoi pen dak Sot Recho ingdeng 12 foundation day along neli alangli darsi neli nangtongdunlo. Lasi labangso nangtongdun along, lasi rong lo, pining an abangke ingdeng 12 kechok an abangke ka labangso Sot Recho tame tu ri tu bangso si labangso arong theklong, athe neli chuning jang chuning jang do. Lasi aningkanvang tame kachelar lason theklong, lasi Sot Recho Arong angbong aso bangso atovar sitame ilitum chinghon local MAC anparta EM sir pen labangso CDF Council work pen PC la central mokha ta pethoklo, lasi kethok tangte an sitame alangli nangli neliphan nangmatha, lasi 2024-25 apharman aphan ako dengpi pon si nangkok pulo, lasi ako puthot nelitum labangso atovar aphan sitame nelitum dengpi. Lasi lason thaksi pini labangso Sot Recho Arong along PMAY-G Awas Plus ahem lok si 76 plus non ilitum aingjir atum langlongdunlo, lasi menang an non rong asar pen chinglok labangso arong founder president Arong Killing atum an abang bo-ilo, lasi ketangte dolang sitame menang an ahem ilo labangso PMAY-G Awas Plus hem tame tangbomlo, lason thaksi current pen chinglok kadokave tame menang an labangso arong non hejong pen lake menang an nangchunlo, nangchingthurlo, lasi choro parlo labangso arong asar pen chinglok, labangso founder president secretary pen chinglok alanglitum a-committee aphan, ada alanglitum kethir, alanglitum kebor-i pen labangso arong alanglitum ilisi Bokajan labangso ahoi adui along Karbi arong kethir kip dun nangji, dak Rongjangphong rongsote dun nangji pu ateng pen alanglitum kematha, pini an ke ilitum labangso arong abangke thir thir lo, lasi non abangke don pharo don suri theklong, labangso arong along abangke non abangke Nilip Nihang pu ta arong Karbi theklong, lasi labangso kachetong, labangso kechikim kadokave abangke neli sitame neli arong. Laso Sot Recho Arong kim nang kematha cheng ke, neli cheng ke Anand Killing alangli. 2008 aningkan ilitum banghini solar ka supply ahut alangli ilitum bike pen nambom. Ahok lo labangke non nangli nangkarju mesen lo. Laso phuthimi akemang lo. Laso chengche aphrang sitame ilitum local MAC, EM sir lo, Rongphar sir nangpin hana teng labangso arong, Sot Recho Arong lo patta do nangji, adon tin tame patta abang rongve nangji, kamathasi la rong asar Anand Killing lo founder president alangli kebor-i pen menang an adon aphai lo, Mondol SK atum abang si ladak survey kurilo, survey kuri pensi non abang lo lahai kadokave, kadokave non lahai aphai lo mokha abangke chunpo, kami non labangso phuthimi along pensi chunji aphan bor-ilo, EM sir ta bor-ilo, athe non laso bangso anu abangke patta toklok chotlo. Ase labang nelitum chiklo jon aphrang pensi EM sir nangthan ateng pensi labangso arong aphan patta do nangji puke bor-i ateng pensi, non labangso patta aphan nelitum ahok lo rolo lang. Sitame keronji aphansi nelitum kadokave ke bor-ilo lapen EM sir tame labangso non revenue EM non nelitum kachinghon MP lo lapen council of the revenue EM akai Tisso sir aphansi labangso alangli tokpon lo pote labangso Sot Recho apharman ke ilitum patta longpo. Aphrangsi la ilitum Sot Recho arong Foundation Day mate ingdeng 12 pini an abang plengtanglo. Lasi laso aputhak thihek pen thanthe aphrang aphrang nanglitum labangso program along mate labangso amei along nangchetong thek apot nangtum media korte aphan sitame choro parpiklo. Lapen ke nelitum ladak pini katalon abang ke nelitum kachesik kachedang abang ke chiklo jon aphrang abangsi kachesik kachedanglo. Chiklo jon aphrang abang kachesik kachedang pon thek apotsi non pini an abang ke amei abang chunji asonsi theklonglo. Lasi non abang ke meeting nelitum public meeting dobomlang. Lasi labangso a-meeting jutdet pen ladak nelitum kecho kejun a-avar sai sitame piponji. Lasi nelitum neli abang ke non labangso chuning pen pining ningkan hini apharman abang ke neliphansi labangso Sot Recho Foundation Day along reception committee amei pusi neliphan nangpeklo. Lapen thu secretary abang ke nelitum dak nelitum sudolo alangli Bhaiting Ingti sir aphansi rat pen ingvai ponsi nelitum banghini aphansi nangjong ponlo. Lapen laso apotsi nelitum un-an sitame kelele kethekthe sitame dokok tahai apotsi nangtum kadokave ladak Sot Recho arong arat atum nangcherap nangchetup rum pensi labangso amei abang ke mate Foundation Day katalon abang ke chun ponpo pusi ning thelo. Non dak chuntangsi ke-ong sitame non mat ke ingting ko kelang apotsi chun chelang sitame 90% abang ke chunlo pusi neli thekdam longlo. Lasi neli lamthe abang lapu-an. Oh, aphrangsi neli men Bhaiting Ingti, neli Sot Recho arong along labangso reception committee ingdeng 12 along akongchun abang-iklo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphrangsi media akorte nanglitum labangso amei along nangchetong thek ba nangkongpi thek ba nangliphan suri suri akardom nangpajirlo, kardom. Lasi neli ahin pen kapachinidun kangtung abalamthe abang lapu-iklo. Labangso arong 2012 aningkan pen establish lo, pining an ningkan 12 kechok-iklo. Lasi laso ningkan 12 kechok along alir alon pen katalon pon nelitum chesik chedang pame pensi klem-iklo. Lapen nelitum labangso asai angdeng keklem pon lapu helo, nelitum niphai 12 lapen niphai 13 atumi hajong ta nelitum nini ansi nelitum biponlo. Lasi kechengsi niphai 12 arni abang ke kit fashion show mate klimsomar atum aphan fashion show raje chepate laso abangso klem pon-ik longlo, biponlo, lapen ingsamjin pen chun ponlo. Lasi pini lethot sitame nelitum pedap adap het porphai 5 pen labangso ajai mek deng ponlo marathon mate thong nongboi kekat 21 kilometers. Lasi laso abangso marathon sitame ingsamjin mesen met pen chun ponlo. Lapen nong-e sitame alangtum aphan non hajong nelitum mei along pejir pon-ik longlo. Lapen nelitum amei along alohi aman pen nangchetongdun nelitum reception committee pen kachopha pon akehai Surjo sir EM, Art and Culture EM, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu, alangli abangke CM a-program dokok ajoine Delhi dun nang-ik joilo. Kopi sitame alangli dular abangke VDC chairman akehai Sonaram Singnar, Borjan, alangli aphansi nangchetoidun-iklo, lasi alohi penang an nangchetongdunlo ladak sitame, kethe keding penang an nangchetongdunlo, lapen mesen met pen laso deng ponlo lapen ako nelitum pini sai deng ko kedeng ponthu lapuson helo la marathon mate thong nongboi dengdet pen aphi klimsomar atum aphan sitame nelitum music and cheer laso abang ajai chepate ta bipon lapen anparta me hala nimarli atum aphan sitame lason music and cheer lason sitame biponlo lapen prekjak prekjak asonsi nelitum penang ke bipon longlo lapen nelitum labangso amei along, along ingdeng 12 along nelitum amei along nangchetongdun ako dothulang kedamtang Karbi Youth Festival along Miss KYF akehai pi Serlika Rongpipi alangli sitame labangso amei along nangchetongdun anpar sitame Karbi Student Association pen chenglok penang an kethe keding atum labangso amei along nangchetongdun-iklo. O labangso arong along akero piparpiklo labang sorkar pen nangkerap mate nangkepi nangkepajir pon labangso arong along ningkan 12 an lo pining, kopi sitame ningkan 12 angbong sorkar pen nangkerap pon asai angdeng ilitum thekdam long, non ladak JJM sitame hini nangpi-iklo, Lapen ako dothulang labangso arong along PMAY-G hemso sitame nangpipon iklo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame tovar aphan sand gravel, labangso sand graveling sitame nangpi iklo. Lasonsi nelitum penang an lapen ako labangso arong along Sot Recho English ME School sitame council pen nangpi iklo. Lapen anpar sitame sorkar pen ako kerap pu labangso arong along voter sitame penang an abangphu atum labangso arong pen chethap iklonglo. Kalang dei. La Karbi Anglong Autonomous Council pen la purthimi akemang akhei Doctor Tuliram Ronghang alangli kemang pon, la purthimi akemang along labangso arong Sot Recho arong pen sitame B form ahaihui abangke me, B form ahaihui abangke fill up dun longlo. Puvoiphit sitame first phase along abangke labangso arong aphan abangke puri dundetlo mate apor asap pini cholo. Lasi second phase abangke labangso arong Sot Recho arong apharman sitame la patta sitame la purthimi akemang along longdunpo pusi nelitum ning thelo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame labangso nerapji pusi nelitum ning chepathelo.